Saif y lôn goed yng nghanol un o ardaloedd prydferthau Cymru, sef Eifionydd. Mae'n cychwyn ym mhentref Afon Wen, ger arfordir Bae Ceredigion ac yn ymlwybro trwy'r fro am ryw 7 milltir nes cyrraedd godredd Mynydd Cennin ger Bryncyr. Ei fod yn le eithaf adnabyddus, credwch neu beidio, mae'r llwybr yn tueddu i fod yn dawel ac felly yn le perffaith i fynd am dro a chael cyfle i fwynhau'r distawrwydd a dod yn agosach at fyd natur. Dwi'n sefyll wrth fynedfa ogleddol y lôn am hyn o bryd. Felly dewch efo fi am ffrindiau i lawr y lôn goed i gyfeiriad Afon Wen gan ddysgu ychydig mwy amdani ar y ffordd. Awe! Tu ôl i mi, mae croesffordd Môn. Cafodd y groesffordd ei henwi ar ôl John Môn, oedd yn y bôn yn gyfrifol am greu'r lôn. Un o stadau mwyaf y sir yn y 4yd ganrif ar 15 oedd y stad Plas Hen, neu Talhenbont, oedd yn eiddo Sir Thomas Mostyn. Penodwyd Môn yn reolwr ar y stad, ac o'r cychwyn cafodd ei synnu o pa mor wael oedd y tir. Roedd y caeau'n gorsiog a gwlyb, a gwelodd ei bod hi'n anodd iawn teithio o un pen o'r stad i'r llall. Mae'n dawel iawn yn fan hyn heddiw, ond cyn i system reilffordd Prydain gael ei chwalu yn 1964, roedd y rhan yma o'r lôn goed, sef croesfan Garfan, yn le digon prysur. Roedd y trenau yn gwibio heibio ar yr hen drac o Bwcheli trwy Afon Wen ac ymlaen i Fangor a gweddill y wlad gan stopio yng Ynys, Llangybi a Chwilog. Ysgol ar ei hysgwydd, mi deithia hi bob can. Llyfrafal a Coca-Cola, bechdan gan i man. Ar y tren i Afon Wen, mi gollais i fy mhen. Mi roes fy nghalon iddi hi. Bod y trenau wedi peidio, mae olion yr hen reilffordd dal i weld mewn ambell i le. Cafodd y lôn ei hanfarwoli yn y gerdd Eifionydd gan y bardd enwog ar Williams Parry. Roedd byd natur yn dylanwadu ar farddoniaeth y bardd ac yn sicr, mae'n amlwg iawn yn y gerdd arbennig hon. Y lôn yw testun trydydd pennill y gerdd. Mae'n sôn am y lôn fel lle sy'n rhoi cysur iddo. Mae'n egluro sut mae'r coed wedi creu bwa uwch ei ben i greu lle tawel tra bod y glaswell o dan ei draed yn creu llawr ffres a glân. Mae'n amlwg bod ar Williams Parry yn teimlo fel ei fod yn un gyda natur ar y lôn goed. A llonydd gorffenedig yw llonydd y lôn goed. O fwâu tho plethedig, yw glaslawr dan fy nhroed. I lan na thref nid arwain ddim, ond hynny nid yw ofid im. Un noson stormus rhai blynyddoedd yn ôl, fe gwympodd hen goedan dderwen i'r llawr ger fan hyn. Oedd y lle gadael iddi bydru neu thorri'n goed tân, fe gael y perchnogion y coedan, sef Mr a Mrs Williams, tyddyn Heilyn, dipyn o fren o ef. Fe benderfynodd y ddau i roi'r goedan i'r Steddfod Genedlaethol mwyn ei ddefnyddio i wneud y gadar ar gyfer yr Eisteddfod Llŷn ac Eifionydd yn 2023. Yn fuan, cafodd y boncyff ei baratoi a'i gario i weithwyr crefftwr dawnus Stephen Faherty, a dros gyfnod o'r rhai misoedd, mi weithiodd y cerfluniwr i greu cadar arbennig iawn.
Erbyn hyn, mae'r gadar wedi ei gorffan. Dyn siŵr eich bod yn cytuno i bod yn gampwaith a bydd yn destun edmygedd am flynyddoedd i ddod. Mi gymerodd 9 mlynedd i gwblhau'r lôn ac erbyn hyn mae'r coed wedi gwreiddio'n dwfn yn y tir. Erbyn hyn mae lôn yn goridor pwysig i fywyd gwyllt yr ardal wrth i adar, wiwerod, llwynogod, moch daear ac ati deithio yn diogel ar ei hyd. Mae'n bwysig fod pawb yn chwarae ei rhan i warchod lle mor arbennig ac i barchu rhywle sy'n hynod o bwysig i bobl a bywyd gwyllt. A dyma ni wedi cyrraedd lle mae'r lôn goed wedi cychwyn geraf Owen. Rwan, pam na ddewch chi am dro i fwynhau'r daith arbennig ar ei hyd. Mae werth yr ymdrech, credwch chi fi. Ar y lôn mae'n y ddinas fawr, trains a buses yn mynd bob awr.